Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana,
dapat ng maaraman, dapat ng gadantabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintuga, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. May tubig na! May tubig na tabi. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Nilia Marcaida, Ma'am Elena Valenzuela, Ma'am Ninya Yao, Ma'am Letchap Aguirre, kay Ma'am Tessa Iyaro, mga nakatutok tulo sa tuya gunyan, kay Papadang, kay Pading Macre Negrillo, kay Sir Javier Bunsa. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Ma'am Tet Cargullo, good morning. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Nuwebes. Thursday na tabi, petsa 18 na kita kang bulan na Hulyo, taon 2024. Sabayan po nindo sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga mangyayari, mga mangyayari pa sana, mga nangyari. Mauran man dyan sa Indo, Ma'am Tet. Mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Siyempre sa palibot tayo. So mga nakakala po yan kan sa indong lingkod, apwera man po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Hoy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 18. Maligayang happy birthday. O happy na birthday pa sa aki ni Papadan, sa kasatugang ni Papadan. Happy birthday tabi sa Indo. Asikaso na Papadan so pansit bato. Pertingon yan tabi Ma'am Tet Cargullo ang pansit bato, tamaoran-oran. So pansit bato baga na may sabaw-sabaw sana. Tapos wisikan mo kisuka na may lada, ay perte. Oy, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganindo paglingawan sa kuyang pirming tugon ha, iringatan tapuan sa tuya mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sa natabi Sir Javier Bunsa, Sir Plok Chabiniya. Sa may mga kamunduan na sa muya pong pagkikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang mahal na kagurangnan. Amen! Amen! Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod.
Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga Riparo. Live na live kita tabi mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan anuman po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Ano nga yatabi Kap Arnel Basalyote, nahulbot mo na. Hulboton mo na da, taog to na. Sabi ni Sir Javier Bunsa. Ano ka ngayon na masiram ngunyan dap? Day mo muna pagulboton tamaran-oran. Salbata ng kapitan ini. Oy, good morning tabi kay Adan Eva Jr. Si JR yun na sanan maray. Sige sa nagkene ang puro pasyar dyan sa Metro Manila. Yo. Ingat tabi ha, JR. Oy, mauran-uran pong pagkaaga mga tugang mga kabayan digdi po sa probinsya kang Albay. May tubig na tabi, Sir Plok. May tubig na. Saralod na tabi ka mukan sa indong mga balde, planggana, drum. Isalod na po nindo, may tubig na. No. Nakauli na tabi ako, sabi ni Gia. Ano ang mga riparo tatabi, Ma'am Joy? Uy, birthday ni Ma'am Joy. Ma'am Tet. No. Ma'am Tet, birthday ni Ma'am Joy. Si Ma'am Joy Cargolyo, birthday kay ni bilog na bulan kang Hulyo. Yo. Ang pinaka maorag na birthday ni Ma'am Joy sa petsa 25 kang Hulyo. Ang handa 4 na barangay. Dyan sa Malinaw. Barangay Payahan, Poblasyon, Pawa, Bagong Bayan. 4 ang may handa na barangay. Birthday tabi yan ni Ma'am Joy, imbitado tabi ka mo. Diyan yan sa Barangay Payahan, Poblasyon, Pawa, Bagong Bayan. Imbitado ka mo ni Ma'am Joy Cargolyo. Birthday niya iyan. Bala na ka mo kung saan ka mo madagos. Ma'am Joy. Happy na birthday pa. Iringat po kita ha, iringat po kita sa mga aram naman sa natabi nindo sa indong kamugtakan dyan sa indong mga barangay. Araw kening pag naguran-uran. Iya ha, alam na. Anon mga riparo tangon niya na Webes. Sir Javier, ikatabi na Mox, baka makatana ka na lamang kang tubig na malangog. Ang namit baga kang tubig digi sa muya, Sir Javier Bunay. Pagbago kang harok, pag uminom ki tubig, ang tigob mo Bunay. Eyo. Ano tabi Gia? Oy, ano ang mga riparo tatabi ngunya na Webes? So mga naapektaran tabi kang ASF dyan po sa Banwaan kang Tiwi.
nakaresibi na po nin mga manok. Ali po dyan sa veterinary office kang probinsya ni Albay. Pero may iba pa lugod na lugar na igwa po nahawaan kang ASF naman. Dyan sa Tiwi, pag magbakal ka kikarne, sabi bawal, mabakal ka kikarning urig dyan sa Tiwi, bawal mong iluwas sa Tiwi. Pero so ngaya so taga Tiwi, mabakal kikarne sa tabako, asin sa iba pang lugar, pwedeng ilaog pa Tiwi. Pero dahil ka dapat magpaluwas nin karne, ali sa Tiwi, pasiring sa luwas na munisipyo. Ang problema so iba, so mga taga-tabako, malunad ki pribadong bihikulo, mabakal ki karne, taburo barato dyan ng karne, tabi sirplok, dyan sa Tiwi. Barato dyan ng karne. Mabakal ki karne, ilalag sa pribadong lunadan, o dadaroon so karne kung sain, dyan sa mga kataraning na munisipyo. Diyo manlalay. Kaya nagkakalat na naman so ASF. Sabi dyan sa may parting San Carlos kang tabako, igwa naman. Sige tabi France Ligalario Bristol. Sige tatad pag-restoryan tayan. Oy, so mga chuper tabi, may mga abiso tabi sa riding public. Taigwa na naman ki mga modus so mga kawatan. Lalong-lalo na ngunyan tabi na mabalik eskwela na. Ako. Hindi ang problema tadi. Pag-arog kayo ni tingating. Yan. Dakul po ang mga nananamantala. Ringat po kita. Arog kayo ni tingating. Sus Maria, grabe. Kaya suibad niya tong mga tugang na mga nananamantala. Ingat tabi kita taigwa na naman ki mga bagong modus sa pagsakay po sa mga pampasayron jeep. Ingat po kita Oy, istakda kang bagas sa Pilipinas, naglangkaw kang bulan na Hunyo. Dakol kitang bugas, GR. Dakol kitang bugas, kaya lang mahal. Maray pa dyan sa MDRRM mukhang Piodoran, naghahanda po sa posibleng epekto po kaining LPA. May low pressure baga kitang tigbabantayan kang Pag-asa. Kaya nagpaparaoran-oran kita digdi sa probinsya kang Albay. Oy, so presyo kang manok! GR! Suminabaya naman, nasa 250 per kilo naman. Gurano ang karning urig ngunyan, dahil ko naaram kaya so kung gurano ang kilo kang urig, karne kang urig, dahil man ako nagkakaon ki karne. Dahil ko naaram, 300 ang kilo kang karning urig. Sumanok, naglangkaw naman, 250 naman. Iyogon mo yan. Bata mapiesta na dyan karamambong perkanosa dyan sa Malinaw. Ano ang ihanda mo kain Kaya ihanda mo dyan sa piyesta sa Malinaw, so bunga baga kang nipa. Tapos pumahit ka dyan sa sulong, pumahit ka kay Rungoy. Pag may bisita ka, pag sugat-sugaton lamang. Yung iluwas mo sa bisita mo, so mga Rungoy, pag sugat-sugaton lang. Tawan mo katig sararong mangko na Rungoy. Pigsararong mangkong Rungoy, iyo iluwas mo sa bisita mo. Tapos tigsararo man na imperdible, ano may pansugat. Yugon mo yan. Sir Jonathan, good morning. Jonathan Losada, Kura, maray na aga tabi. Perte anuran digdi po sa Santa Ines, Pampanga.
Mauran man pala dyan. Ingat po ha. Sabi ni Ma'am Bongper Canosa, ang gusto ko supsupon. Ang muya ko supsupon ang bisita. Yugon mo ya. Supsupon mo sa bisita mo. Dahil ka daw kan mahakog. No. Iling to susupsupon mo sa bisita mo. Oy, ang Metro Manila databi GR, ikalima sa pinakadelikadong lugar. Ikalima sa pinakadelikadong lugar sa Kinaban para po sa mga turista. Yugon mo yan. Ang Metro Manila databi, panglima sa pinakadelikadong lugar sa Kinaban para po sa mga turista. Yugon mo yan. Sir Javier, dahil na daw ako mapa Manila. Inasan na ako sa Bicol. Delikado pala. Tapagore-restoryahan tatabi ang tataod, mga tugang, mga kabayan. Yan po ang mga reparohon tangon yan. Kunyan na Webes. Ma'am Lut Bueson, good morning. Sige, tama-oran-oran mga tugang. Pertingon yan tabi, Director Edwin Peralta, na magkapi-kapi. Sa indyan sa Legazpi an igwaki-kapi bagang sutinutong. Sa indyan ang may kapi na tinutong. Iyan ang pertihon ngunyan. Iyan ang pertingon niya na pagrorupropon, malipot-lipot bagat na naguran. Paiton mo kanso kaping tinutong. Pertihon tabi yan ABC President Cap Art Abila. Tinutong na kape. Pertihon ano yan. Tapos igwa kakipang rasyusa na so matagason baga. Inay. Sige po mga tugang, alas 7:26 na. Ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tamo na tabi Ma'am Gina Malaguinho Cavite. Cavite. Ang satuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asing Reparo. Gari nga yan, nag-iilonggo ka na. Ilonggo ka na, oy. Oy, mga tugang, salamat po sa MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi iyan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, available po dyan sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan kay Badabaylin. Uhayo gozaimasu. Ingat tabi permi. Siyempre kasabay taman digdi sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Katuwang taman si satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Bursek ang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Katawang taman dyan sa programang ini ang Capos Bilo Lotto Outlet. Makukuha yan dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay kay Boss Bob. Thank you. Yan po mga tugang at mga katuwang ta sa programa. Maraming salamat po. O di Webes na ngunyan tabi ABC President Cap Art.
Sa aga na palan ang opening. Tama? Sa aga ng opening kang Alinaw Festival dyan sa Banwaan kang Malinao. Sige ba ka lamang may makaulay kitang opisyal? Aramon taman ang mga pigahanda kang local government unit kang Malinaw Albay sa Alinaw Festival ngunya na taon 2024. Yo. Sige, alas 7:29 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, kuwanta mo na tabi mga tugang mga kabayan ang linya kang pag-asa. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kung uuranon ba kita sa aga, asin sa Sabado, tagari opening man kan su beef station dyan ni Sir Plok. Dyan sa poblasyon. Sa Sabado. Sige mga tugang, kuwanta mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang araw po sa ating lahat. Narito po ang ating weather update. Ngayong araw ay inaasahan po nating halos buong bansa ay makakaranas ng makulan na panahon dahil sa habagat at low pressure area. Dito sa Luzon, ang mga lugar po na makakaranas po ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm ay sa Cagayan, Isabela, ganoon din po sa Quirino, Bulacan, Calabarzon, Mimaropa, Metro Manila, ganoon din po sa Bataan at Bicol Region. Kaya paalala po sa mga kababayan po natin na mag-ingat po tayo sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa. Dahil po, may nakita po kami na may tsansa ng mga paminsan-minsang malalakas na pag-ulan. Samantala, ang nalabi pong bahagi po ng Luzon, inyong makikita, fair weather po tayo kung saan makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papurin, maliban sa mga isolated na mga pag-ulan. Dako tayo sa Visayas at sa Mindanao. Itong buong Kabisayaan, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, ganoon din po sa Barm at Caraga ay makakaranas din po ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Kaya paalala po sa mga kababayan po natin na patuloy pa rin tayong mag-ingat dahil may banta pa rin po ng pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa may pamisa-misang malalakas na pag-ulan. Samantala, ang nilabing pong bahagi po ng Mindanao, fair weather po tayo kung saan makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan maliban sa mga isolated na mga pag-ulan. Inyo makikita, halos buong bansa ay nakakaranas po ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Yung pong southwest monsoon o habagat, naapektuhan po ang kanlurang bahagi ng Southern Luzon hanggang sa Mindanao. Yung pong low pressure area, kaninang alas 3 na madaling araw, huli na mataan, nasa vicinity ng Catbalogan City, Samar. Itong low pressure area ay nanatiling mababa ang tsansa na maging bagyo. Bukas, halos buong bansa pa rin na makakaranas ng maulan na panahon dahil sa habagat at low pressure area. Paalala po sa mga kababayan po natin sa mga lugar po sa Mimaropa, ganoon din po sa Bicol Region, buong Visayas, Zamboanga Peninsula at Barm. Dahil po, bukas may tsansa pa rin po ng paminsan-minsang malalakas na pag-ulan. Kaya patuloy pa rin tayong mag-ingat sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa. Ang araw po sisikat sa ganap pong 5:36 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:29 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ay gwapo kita ki LPA at the same time may gwapa po kita ki habagat. Padagos po tabi classmate Edwin Sistina, Ma'am Adi Baluyo ang pag-uuran.
Digdi po sa satuyang area. Parting Bicol Region. O Sarama man pala halos gabos man. May mga paguran ngunya na aldaw, sundo pa sa aga. Ma'am Anita Aquino. Ingat lang tabi da sa mga nagdadrive ta mauran. Tama, malnas po ang tinampo. Iyo, pag mauran tabi, mahal na po ang tinampo. Ingat-ingat tabi sa mga tsuper. Ingat tabi sa mga driver. Aday sa natabi. Pakapakaskas, makakaabot man sa nakamo sa papadumanan nindo. Yo, Ma'am Nilda Chavez Azores, good morning. Ingat-ingat tabi kita ha, Ma'am Alona May Silyona. Good morning po. Yo. Sige, may mga paguran-uran. Bata sa aga palan, opening naman kang Alinaw Festival dyan sa Malinaw. May mga paguran-uran. Kaya bintahin ang gadso igwaki mga covered court. At sa mga aktibidades, so mag-uran man kimagday, perming lawos. Igwaki mga covered court tabi, Coach Monil Calyos. Opening naman sa aga kang Alinaw Festival dyan sa Banwaan kang Malinaw. Sige. Sa pagbabalik ta, baka lamang may makaistoryahan kitang opisyal dyan sa Malinaw. Aramuntan mga ganap. Anon mga nakalinyadang mga aktibidades. Dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Tasutiwi, Iguana. May mga nakalinyada na sinda. Good for 1 month. Sa bulan kang Agosto. Aramuntaman dyan sa Banwaan kang Malinaw. Kung ano man ang mga pigahanda kang local government unit na mga ganap dyan po sa pagsilibrar po ninda kang sa indang kapiestahan or ining pigapod na Alinaw Festival. Alas 7:35 na mga tugang mga kabayan. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, mabreak muna kita, mabalik po ang programa, lipas lang po ining halipot man sa ng mga pagirumdom. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang mga kabayan na 20 minutos bago tabi mag alas 8 din pagkaaga Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Ang oras man pong yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursican Syudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Yo. Yan mga tugangan mga katuwang ta sa programa. Salamat. Balik na po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Webes na. Webes Thursday. Petsa 18 na kita kang bulan na Hulyo taon 2024. Sondo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Ako mapogerarea sa indong lingkod. Manny Moxea po. Si Mr. Hulbutana tabi ini ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Ayo. Ta sundo kita alas 9 tabi Coach Monel. Python tana tabaka Python pa ini kang iba. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 41 minutos, lipas na tabi ang alas 7 nin pagkaaga. Yo. Happy morning po tabi Sir Mox. Salamat tabi sa pagbati. O perming birthday ni Ma'am Joy. Ni Ma'am Joy Cargulyo. Perming birthday. Ang pinaka mayor na birthday ni Ma'am Joy sa July 25. Ay bako, ang 25 palang disperas. Tama. Ang piyesta sa Malinaw, July 25, 26. Di ang handa ni Ma'am Joy, 4 na barangay. Duman ka mo. Sa birthday ni Ma'am Joy, duman ka mo sa Payahan, Barangay Payahan, Barangay Bagong Bayan, Barangay Poblasyon, and Barangay Pawa. So 4 na barangay iyan, mamili ka mo kung saan ka mong barangay, maki-birthday kay Ma'am Joy. Yo? Ta-birthday yan ni Ma'am Joy na Cargulyo. Bakong iya tabi, Ma'am Tet? Sige. Alat-alaton ta daw ta pig message ta na si Madam Mayor Shi kung pwede lamang makorkestoryahan tangon niya na pagkaaga ta day ko kaya nababasang maray so pig post kang Malinaw anini tourism
sa mga aktibidades bagangon niya na Alinaw Festival, si Vice Mayor Abby Cargullo may pigsen sa kuya na mga schedule of events dyan po sa Alinaw Festival. Mas magayong kung si Mayor ang makauron tata sa aga ng opening, tabi. Sa aga ng opening, so at least makapag-imbitar lamang kita. So mga gusto man po mahiling, so mga pigahanda kang LGU Malinaw sa Saindang Festival, o di makabot lamang dyan sa Malinaw, Sir Delpin Astillero, Idol. Good morning, malipot-lipot. So mga may arthritis dyan, sigurado. No. Yeah. Opening na sa aga. Siyempre, pag opening, igwayang permiki, misa muna. Tapos pag opening, pagkabanggi, ano ang ganap? Pagkabanggi. Ano ang ganap? May opening night. O dyan yan sa atubangan kang Malinaw Municipal Building tabi Ma'am Susan Villarcano. Sige. Ayon daw na si Mayor si baka busy yun pa si Mayor. Ato Kabigaw, good morning. Aramon ta baka may bisita man sa Malinaw. Duman sa opening program. Sa aga na ini, bata sabi kang Pag-asa, may mga pag-uuran-uran. Pero ba kung masutudo bagang uran? So, aramon ta kung anan mga aktibidades tabi sa opening kaining Alinaw Festival dyan po sa Banwaan kang Malinaw. To sa aga na tabi ini, gari saron sima naman ang selebrasyon na pigahanda po kang LGU Malinaw. Saron sima naman iyan na mga aktibidades na pigahanda dyan sa pigahanda po kan lokal na gobyerno kang Malinaw Albay. Sige. Saron sima na iyan. Aron sima naman. So aramon tan mga ganap. Tanganing kung halimbawa may gusto kitang hilingon, aram ta kung noarin. Ano nangyari? Busy gari si Mayor. Di pa itong tanay ni. May tinaudig di sa kuya na schedule of events. Si Honorable Vice Mayor Abby Cargullo. Alas 5 sa aga, igwa palang kipanran. Igwa kipanran alas 5 nin pagkaaga. Diyan sa Malinaw. May panran. Sa opening po ini opening kang Alinaw Festival sa aga na po ini. Biyernes, petsa 19. Sundo po yan, petsa 28. Sundo po 28 ang piganda na mga aktibidades kang lokal na gobyerno dyan sa Banwaan kang Malinaw. Pagkatapos kang panran na alas 5 nin pagkaga, magkakaigwa databi ki Eucharistic celebration. Alas 7 yan. Diyan tabi yan da sa atubangan kang municipal building. Diyan na yan. Sa atubangan kang municipal building, susundan po yan kang opening program. Opening program, alas 8 nin pagkaaga. Pagkatapos kang misa. Diyan man giraray yan sa tubangan kang municipal building. Tapos, susundan niyan kang launching of kadiwa ng Pangulo. Launching of kadiwa ng Pangulo, alas 9 po yan, dyan manggiraray sa tubangan kang municipal building dyan sa Banwaan kang Malinaw.
So, pag alauna nin hapon, ano nga yan na panran na yan? Tinapay na nagdaralaga. Hindi man si Rabier. Si Rabier man na. Ang panran ngayon. So nagtarlagan yan, tinapay yan. Iyo. Hiling mo na si Rabier. Mataliong ka talaga. Pagkahapon, mga tugang alauna, igwa po ki Information Caravan Seminar on Swine Breeding, ASF Management and Treatment. Diyan iyang gigibuhon tabi sa Malinaw Auditorium. Yo. Sunod, Parade of Mayor's Cup 2024 Basketball Tournament. Alauna naman iyan, diyan iyan sa palibot kang sentro kang Malinaw. Sunod, Alinaw Night Opening Night. Yugo-yugon mo. So, pag alas 7 nin pagkabanggi, igwaki opening kang Alinaw Festival. Alas 7 po nin pagkabanggi. O yan ang dahita aram kong sisay ang bisita. Ha? Usually baga pag may mga opening kang festival, igwaki pig-imbitara ng mga uro artista na mag-i-entertain kan mga kababayan niya to. Sisay daw ang imbitado kang LGU Malinaw. Kung mahiling tabaga sa ibang mga banwaan. So katatapos pa sa ng mga festival, talagang bonggang-bongga sa indang mga opening program, tapos sa closing program, ay gwapang ki ngaya pasasalamat program. Pag opening baga dapat igwaki bisita na magi-entertain. Tiga-abangan iyan kan mga tao. Piga-abangan bagayan. Kaya nga ni ang ibang mga festival piyo antig papa-advertise na magiging bisita tangaya at siya nabanggi sa opening program si Ato Kabigaw. Ang tabayanan po nindo, si Ato Kabigaw. Ang satuyang bisita at yan sa satuyang opening program. Sus Maria Josep. Arog kayan. Di pwerte tabaga to, aabangan, miyaabang ka ng mga tao. Iling nga sa siyudad kan Tabako, ngaya sa opening program ngaya kan Tabak Festival, maabot ngaya. Si Saiso sa Tabako nga ni, so mga artista, si Randy Santiago ito. Yan so pig-arabangan ba kan mga tao, maski nag-ururan. Pighalat kang mga tao, ang pighalat sa mga artista. Di so Alinaw Night opening program sa aga, day ki nakalagdigdi kung si ang abangan ta. Basta igwa po ki Alinaw Night opening program. Pagkabanggi yan, dyan databi yan sa tubangan kang municipal building. Dyan sa Malinaw. So ang tabayanan tanasan ng si Rabier kung sisay. Baka magluwas si Boss Ato. Ang problema tabi, si Rabier, kung ang magluwas dyan si Pastor Kibuloy. Pag-aragawan yan si Pastor Kibuloy. May reward bagang 10 million. Ako nga ni, gusto ko nang hanapon si Pastor Kibuloy. Pag nag-chat sa ko si Pastor Kibuloy, dumanon ko na. May 10 million bagang reward sa makakapagturo kung hain ang kamugtakan ni Pastor Kibuloy. Ano daw ngaya kung iyon bisita sa festival? Si Pastor Kibuloy, Isus, perinutan ka rin sa tawo. May 10 million bagatabi Russell Talavera.
May 10 million. So, yan tabi mga tugang so day 1. Kang opening program o opening kang Alinaw Festival dyan sa Banwaan kang Malinaw. So, pitsa 19 pa sa na yan. Pag pitsa 20, na gusto ko ini. Pag pitsa 20, Sabado na yan, Sabado. Igwa po ki amateur boxing competition. Iyan ang maurag. Kaysa magpabasketball ka mo dyan, sige masan ang sarangsangan, maray pa magpaboxing. Iyo. Yun yung mga ngaya Mayor's Cup. Daya ko tubod kaya. Grabe lamang ang igastos dyan kang lokal na gobyerno. Sa referee pa sana, grabe panting babayadan dyan. Tapos magsasarangsangan man sana. Tama pa sarali man, tamatawo-tawo, dakul ang naghiling, magboborongagan man sana. O digdi ka mo sa amateur boxing competition. Sa Sabado iyan, o pet sa 20 kang Hulyo, alas 6 nin pagkahapon, dyan databi yan sa Malinaw Covered Court. Diyan ka mo magsarangsangan. Bako sa basketball. Minsan, pag ika nagpapakawat sa basketball, mahihidap kasi Javier. Tang iba kaya, pasali naman sana. Imbis na magkarawat sana, sport sana ang laban, o tati sabayan kay mga sarangsangan. Borongagan. O pagkano, o digdido ka mo sa boxing mag-ayot. Baga maurag ka mo. Dahil nga ni ka mo makatapos gari kisarong round. Mahabo na ka mo. Pag yaon dyan sa basketballan, grabe ang mga pasali. Halos kadaklan ng mga paligan, nagkakaigwaki arog kayan. Minapasaralihon. Dyan ka mo sa amateur boxing competition. Sa Sabado yan dyan sa Malinaw. Tapos pagka 8 to 5 p.m. igwa po ki Cooperative Day. Yan, Cooperative Day. And sa Sabado, igwa po databi ki Senior Citizens Night. Dyan iyan sa Malinaw Auditorium. Para po ini sa mga senior citizen. Pag Sabado. Dyan po sa Banwaan kang Malinaw. O di sa mga senior citizen, duman ka mo sa covered court. Takong mag-uran, o di ka mo mauran. Dipisil magkasakit ang mga senior citizen. Bata, dipisilon ang pang-maintenance baga. Di igwa po ki Senior Citizens Night. Ini tabi, so tinaw ini ni Vice Mayor Abby Cargollo ha. Mas magayo na i-share taman ini sa indonganing aram nindo kung ano man sa mga activity, mga aktibidades diyan sa Alinaw Festival. Day 3 sa Domingo. Tama? Domingo, July 21. Ang aktibidades po pag alas 7 nin pagkabanggi, ini po so Binibining Bongacious. Ayos Binibining Bongacious 2024. Kung sa tabako, ano ini? So, tabakla. O dyan sa Malinaw, Bongacious. Yan, mga Bongacious. So, mga tugang niya to. Na mga, mga tugang niya to na silando. Ay guwaman sinda. Binibining Bongacious sa Domingo tabi iyan. Morning Mok, sabi ni Alice, mabaylida ka mo ni chat. Ailing mo naman si Manay Alice. At nang, dahil man ako nagsasayo ki mga churo chatcha. Ma'am Gina. Ara mo baga kung ano sana ang pigsasayaw ko. Duwa man sana. Mga churo chatcha nganday ko ang kaya. Pero kung ang tugtog, duwa sana ang aram kong isasayaw. Sweet saka very sweet. O yun sana ang aram kong sayaw. Duwa sana. Pero kung mga churro chatchang, anday ako dyan pwede. Sweet saka very sweet. Pait ako dyan.
Iya tabi Sir Art Gomez. Parehas kami kayo ni Sir Art Gomez. Ang aramisan ng sayaw, sweet saka very sweet. Mga churchatsang, anday kami kan tatao. Iyo. Imbitado ka mo sa July 21, Binibining Bungacious, dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Alas 7 nin pagkabanggi sa Malinaw Auditorium. Iyo. Dumaan na lang da sa very sweet. Yan. Pahit ako dyan. Pahit ako dyan, tabi Ma'am Gina. Pag mga araw kaya, i-request mo sana naman sa nagpapatugtog na dapat ang tugtog niya very sweet. Yeah? Okay, July 22, Lunes. Fire Square Road Show. Ano ini? Alas 7 nin pagkaaga dyan po yan sa Malinaw Covered Court. Susundan niyang kang training on tilapia processing and culture. Alauna nin pagkahapon. Yo. Tapos so Miss Tin Alinaw. Alas 7 nin pagkabanggi. O dyan niyan sa Malinaw Auditorium. Miss Tin Alinaw. Yo. Dapat may ribbon tabi Sir Mox bago maglaog sa Bareilya. Ano ito? Ribbon o ticket? Ribbon o so ticket baga tabi Sir Art na abang kada tugtog sarong puknit duman sa babayi. Ngunya, gari baga ito so ngaya itong ticket na ito, gari ito so gari sa video okay, pag day ka naghulog, day matugtog. Itong ticket na ito, day ka man isasayaw kang babayi kung wala ka ng ticket. No. Si Sir Lito Esteves Tuangki, Sir Idol, aram mo ito, ngaya pag malawg ka baga ngaya deman sa aliw-aliwan, mabakal ka mo nakitiket. Ngunyan, bago mo ibabayli sa babayi, dapat may ticket ka. Pag binayli mo sa babayi, ang sarong tugtog, pupok nito sa sarong ticket mo. Pag naubos na ito, babayaan ka na kang babayi, taday naman. Nahiling mo na. Magayon ito apod ka. So, ticket, pag day ka nagkariso video okay, pag day ka na naghulog, day naman makanta, day na matugtog. So iton gari, ano mo na, may sasayaw mo sa babayi, pero pag day ka na kaito, madumana ito sa ibang ticket. Ano daw kung arog managad ka na di? Bata ngunyan baga, iba na baga ang Bareilihan ngunyan. Kaito, libre ang babayi sa Bareilihan. Ngunyan, pati ang babayi, gwa naki, bayad. Bako? Nga makibayle sa piyestahan. Makibayle. Pati ang babayi may bayad na sa entrance. Kang inot, libre ang babayi. Ang may bayad tabi Ma'am G Kapitin Tordillos, ang may bayad sa nakito sa lalaki. So babayi libre. Ngunyan parehas na may bayad. Lalo na sa diskuhan. Sa diskuhan baga tabi Sir Javier, pag madisco ka, may entrance. Kung ano ang entrance kang lalaki, human entrance kang babayi. Bako? Kang inot, sa mga Bareilihan, ang may bayad sa naso lalaki. So babayi, libre. Bako ngayon tabi Ma'am Arlene Kapitin Sarsuso, naka-experience na kamukipagbayli dyan sa barangay. Ako na ipa daw. Ma'am Mercedes Perez, gusto ko man ko maka-experience kipagbayli dyan sa mga piyestahan na makakabit-kabit man lamang kibabayi na ano. Dahil lamang ako nakabalo patabi Sir Javier. Puun pa kang pagkabuhay ko. Dahil pa ako nakabalo kaya. Na makibayli. Yung bata ang aram ko sana, ang turo sa muya ni Idol Sir Delpin Astillero,
Duwa man sa ng sayaw. So tinuro sa mo ni Sir Delpin Astillero, duwa sa ng sayaw. Sweet sa kabiri, sweet sa... Kaya pag tinugtugan mo kanso, ang puso ko na... Ano ito? Ano ito? Ano ito? No, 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 no. Ano yun sabi ni Sir Lito Steve Stuangki, sabi ni Idol, igwa ka yan sa kabaret. Digdi sa Legazpi, sa dati, Aqua, ano ni? Caliente and Legazpi Garden. Ka ito. Igwa ka lang kaya na di. O ngunyan, iba na. Dahil na ngunyang kilibre, kaya ito, libre ang babayi sa baraylihan. Libre ang babayi. Ngunyan, parehas na may bayad. Aram na aram mo tabi ang mga banat na ang tabi, Sir Mox. Gari permi kang naglalawag sa beer house. Bakumit. Nahiling ko man sa nito si Javier sa pelikula. Ano ka naman? Nahiling ko lang ito sa pelikula. So may mga ticket baga. Susaro nga ni duman na origwahon man. Buminyakal kitikit. Biyok pigbaliog sa liog niya. Halabaw ng ticket niya. Dahil niya pwedeng pabuhian. So ka-partner niyang babayi. Tayo itong pig aaragawan. Paano kung maubos o ticket mo? Di babayaan ka kang babayi. Malipat ito duman sa may ticket. O kaya, ang ginibukan so lalaki, dakul so binakal na ticket. Kada tugtog pa baka papak nito. Di pag naubos na so ticket, di babayaan na siya kang babayi. Kukao na naman so babayi kang may ticket man para maisayaw. Di ba? Arog kaya, di kung paingurag kang ticket, duman dito sa imo, hanggang matapos, hanggang maubos o ticket mo, kabayli mo so babayi. Nailing mo na tabi ang Marge Chabiniya. Araw kang inot na mga panon, hindi ko lang ngunyan kung igwapa ka yan. Igwapa ka yan ngunyan. Ngunyan bagay ba na? Sabi ko na nga ni, pag sa disco nga ni, parehas na may entrance, parehas may bayad. Si babayi tapos si lalaki. O kang naabot ko pa man ka ito, pero di man talaga ako nagbabayli ka ito. Naabot mi ka ito na Marge na Chabiniya. Ang babayi, libre sa baraylihan, sa entrance, lalaki sa naan may bayad. Basta ngaya ang magparibok ngaya sa baraylihan, iyo ang magbayad sa sound system. Okay. Iyan magbayad ngayon sa sound system. So magparibok. O sa'yo na kita. So activity kang Alinaw Festival. Hanggang pa sa nakita duman sa July 22. Lunes po yan. Ang pagkabanggi, gwapo ki Mistin Alinaw. Mistin Alinaw. Alas 7 po yan in pagkabanggi. Diyan po yan sa Malinaw Covered Court. Sige. 7 minutos na. Lipas tabi ang alas 8 nin pagkaaga. Break muna kita ha. Ipapadagos tayo ng mga aktibidades dyan sa Malinaw Festival. Sa Alinaw Festival. Papadagos tayo ni sa pagbabalik po kang programa. Ma-break muna kita. Sarabay po muna tabi kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo,
asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay.
Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 8:14 na ang satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. O dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, dyan na po kamo, MBY Dormitory na tabi kamo ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan na sinang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Bursi kang syudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Malinaw, si ABC President Cap Art Abila, and Kapos Bilo Lotto Outlet dyan po sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Kay Boss Bob, thank you. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapogirarayan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Manyang pungal daw kita ni Nuebes, petsa 18 na kita kang bulan na Hulyo, taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya papigalata. Doro diretso na tabi kita, Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin, and si Tope. Good morning. Ang pagbabalik ni Tope, tatapos na sa piyesta. Tapos na sa piyesta. Pag nagpipiesta talaga, nagkakaigwaki amnesia. Ma'am Edna Barquilla. Ayo. Sige daw balon tagiraray tabi ang linya ni Mayor si aramon ta daw kung sisay ang magiging bisita. Magiging bisita kang opening kang Alinaw Festival o dyan tabi sa Banwaan kang Malinaw. Iyo, sa aga na tabi. Sa aga na tabi mapuon. Iyo. Sa aga na tabi mapuon ang Alinaw Festival. So madurar iyanin sarong simana. 1 week celebration. Napighanda po kang lokal na gobyerno dyan po sa Banwaanin Malinaw. Sige. Taba ka lamang yao na si Mayor. Bisyo na maray. Iyo. Bisyo na maray si Mayor. Kaya sige, baka lamang maorasan kita ni Mayor na makaulay ta lamang siya. Kanayon imbitasyon niya naman sa mga paraantabay. Diyan sa gigibuho na Alinaw Festival 2024. Sabi ni Sir Javier, pag masalida na daakan tugtog, magasod sa microphone. Panibagong pukit na naman kang ticket. Iyo. Pag salida kang tugtog, pupok nito na tabi Sir Javier, tagari ito so, kumbaga sa video okay, gari ito tabi Tope na so pag day ka nagulog ki 5, day man matugtog ang 5 okay. Iyo yan so arog kan so ticket na
Dahil mo maisasayo sa babaye, hanggat na dahil ka kitong ticket. Pag naubos yung ticket mo, isasayo ito kang iba. Paano kung naubos yung ticket mo, kurso na dahon mo sa babaye? Tagwa man kayang kinaghalat. Kaya, kursonada ko man nga ito. Pag naubos ka ito ang ticket, sa kuya na nga ito. Kaya ang igibo kang iba, idakul so ticket, biyo mananggad na ipurupot sa sayang liog. Na mas dapat dakul ang ticket nga, hindi mabitin. Sa iya sana subabaye. Tawaraman kayo kay ibang magayon dumaan. Saro man sana, pigaragawan. Kaya gigibo kang may mapirak, binabakal kitikit pa'y ngurag. Magharalat ka mo hanggang maubos yung ticket ko. Ang luwas kan si Rabier, sarangsangan. Borongagan ang luwas ka. Hinda. Arog pala nang ka. Parehas kan subarkada ko, mahilig man maglaog sa mga burger house. Si Rabier. Inda kong aramin ni manayid na barkilya. Subarkada ko, mahilig maglaog-laog sa mga burger house. Di, pag naglaog sa beer house tabi, si Rabier, may mara ni sa imong, ano yan? So, apod kang floor manager yan. May mara ni sa imong, boss, gusto mo ngayang kataning? Gusto mo ngayang kataning? Kuro ka istoryahan. Igwa ngaya ako dyan na ipamidbid sa imo, magayon ngaya. Bata ngaya, bago pa yan. Bago ngaya yan. Sige na ngaya. Diyo, pinataning si Rabier. Pinataning. Duman sa barkada ko. Sabi kang, ngaya boss, uning nga si Melody. Tanda mo pa sa pangarap. Boss, uning nga si Melody. Bago ngaya ni boss. Akiun pa ngaya ni boss. Bagoon pa ngaya ni si Melody. Akiunon pa ngaya ni boss. Ngaya, di pinabidbid. Inabrasa man kang barkada ko tabi Director Edwin Peralta. Diyo. Inapot na tabi. Inapot na kang floor manager. Ano ngaya ang order mo? Pwede ngaya tabing Lucky Me. No. Ay, Director Edwin Peralta. So pinataning na kang pinataning kang floor manager na bago, sexy, aki pang babayi sa barkada ko. Ang order, Lucky Me. No. Iyo. Si Rabier, sabi kang barkada ko, apo dun giraray so floor manager, oy, shh, salidahi daw ini kinamanggina. No. Loko-loko man sa padiyong ko. Saliday daw ngayon ni kinamanggi na ta. Ang pahit di tara laban. Pagka matigbak ini day pa na mamanggi. No. Sitiyogon. Saliday daw ngayon ni kinamanggi na. Ikuyogon mo sorder kang babayi. Lucky Me. Pampaubat. May hangover pag Lucky Me ngayang may punay. sabi kang barkada ko, saliday daw ngayon ni kinamanggina, ta ang paitig di rin uman. Bako karakanan. Baka matigbak inidigdi day pa na mamanggi. Nahiling mo na yan. Bago ngaya yan. Si Rabier. Sige. Alas 8:23 na. Ni mapista man niya sindo. Sabi ni Sir Topi, mapista man niya sindo. Bumawi ka man. Bawi-bawi man sana ngayon. Ganing paratas.
Iyo, say nakita vision ka rin si Mayor. Iyo, vision si Mayor Tabi Isel Carail. O di, padagustan na sa nening calendar of activities na pinadala sa ko ni Vice Mayor Abby Cargullo. Iyo, say nakita Lunes, tapos na kita sa Lunes, sa Lunes, petsa 22, Utronta, igwaki, pag petsa 22, igwapo ki Fire Square Roadshow, training kang tilapia processing and culture, tapos pagkabang igwaki, Mistin Alinaw. Lunes iyan, dyan sa Alinaw Festival. Pag Martes, July 23, Padjak Race. May Padjak Race sa alas 6 nin pagkaaga dyan sa around Malinaw. Dyan sa mga neighboring barangays. Padjak Race. Martes iyan, petsa 23. Igwaman yan ki pag alas 7 nin pagkaaga. Igwapo ki Environment Day. Coastal Clean Up. Dyan yan sa Hunop, Baybay, Bariw, and Balading. Basura ko, gamit ko, bag ko. Yan, igwaki activity alauna. And mutya ng Alinaw. Sa Martes iyan. Next week. Mutya ng Alinaw, alas 7 nin pagkabanggi, dyan po yan sa Malinaw Auditorium. Pag petsa 24, Miyerkules na po yan, igwa po ki training on food processing. And labeling and packaging. Diyan yan sa ABR. Sunod na mga aktibidades sa petsa 24, Pantawid Pamilya Day. Nutrition Month Celebration. 7 to 4 p.m. Diyan yan sa Malinaw Auditorium. Igwa pa po kay cooking contest. Alauna nin pagkahapon. Diyan yan sa ABP. Sa petsa 25, mga tugang, Dispiras, igwatabi ki Civic, Military and Plot Farm Machineries Parade. Alas 7 nin pagkaaga yan. Diyan yan sa sentro kang Malinaw. Susundan iyan kang blessing kang newly renovated municipal building. Alas 9 nin pagkaaga. Diyan yan sa tubangan kang munisipyo. And susundan niyan, Dispiras, Liga Night. Alas 7 nin pagkahapon, pagkabanggi dyan po yan sa Malinaw Auditorium. Pag petsa 26, dedigdiki, nakalag na activity. Pag piyes, di ba? Ay, hindi diso. Tigbasa ko lang tinosa ko yan ni Vice Mayor Abby Cargullo. Pag petsa 26, wala digdi. Kinakalaag. Pag petsa 26, piyesta sa Malinaw. Sir Tupi, magkaka-amnesia. Pag petsa 29, mga tugang, 27, pag petsa 27, Sabado iyan, Kasalan Bayan. Diyan po sa Malinaw, alas 8 nin pagkaaga, diyan yan sa Malinaw Auditorium. Tapos sabay man dyan sa petsa 27, sa Malinaw Central School Grand Alumni. And pag petsa 28, mga tugang, Domingo iyan, Banggining Pasasalamat. Diyan yan sa atubangan kang Malinaw Municipal Building, diyan po sa Banwaan kang Malinaw. So yan tabi mga tugang, mga kabayan, ang mga nakahandang aktibidades kang lokal na gobyerno kang Banwaanin Malinaw sa sainda pong Alinaw Festival 2024. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. Di good luck na sa natabi sa aga ng opening ka yan. Kang Alinaw Festival dyan sa Banwaan kang Malinaw Albay. Okay, sige. Alas 8:28 ang satuyang Philippine Standard Time, mga tugang, mga kabayan. Break muna tabi kita. Igwa kita kinaipit na commercial. Sa pagbabalik po, iba pa niya itong pag-urestoryahan. Digdi po sa satuyang programa. Huni muna. Tudikan albay sa iyang inaksyonan,
Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Limokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Mokseya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:32 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time ang oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Siring man ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glendaong Bunggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursican Syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo, si ABC President Cap Art Abila. Kang Malinaw Albay. Balik na kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarayan sa indong lingkod. Manny Mokseya po ini, si Mr. Hulbutana.
Manyampung aldaw kita ni Nuebes, ano, pet sa 18 na kita kang bulan na Hulyo, taon 2024. Sundo po kita mga tugang alas 9, kaya duro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 8:33 na ang satuyang Philippine Standard Time. Uni ba bigla na naman na sipa so presyo. Kang karni kang manok tabi tope. Dati kurano sa manok. Iyan ang problema sa tuya, tamas kiso presyo kang karni kang urig day ta aram. Taday kita kaya nagpaparakarni na tabi ngunyan. Tope. Bawal na sa kuyang karni, pero pag barbecue mo pwede. Yo, bawal na sa tuyang karne. Pero pag barbecue pwede. Duman sa Metro Manila mga tugang, so presyo tabi kang karning manok uminabot na sa 250 per kilo. Nagahabol na duman sa presyo kang karning urig. Nagahabol na. Yugod mo yan. Dahil naman niya, si ano pa man niya kaningon niya ng mababa, dahil naman. Ang nagbababa na sa nangan niyan, topi, ano na, aramo na ito kung ano ang nagbababa na sa nangon niyan. Puros na sa nabaga nga niya pa itaas. Ang nagbababa sa nangan niyan, topi. Isel? Ara mo ining nagbababa, saro na sana nagbababa ngon yan. Puros na baga pataas. Saro na sana baga nagbababa sana. Minsan nga ni dahil nakipig bababa. Tawara na. Ay pangyari isil kang kinabahan. Minsan nga dahil na ako kipig bababa. Wala na nga ni ngaya. Yo. Di nasa 250 per kilo na ang karne kang manok. Batayo baga kuta na ang alternatibo kuta sa karne na buro barato lamang. Mala iyan, tapati sa manok nagmahal naman. Ay inda. Kaya dahil nakamu magparakarakan ki karne, arog ko na bawal sa kuyang karne. Bawal sa kuya topi bagang karne. Kaya dahil ko araman mga presyo kaya, puro sana ako gulay. Lalo na pag sukar ng hilaw, bawal sa ko topi. Hindi ko pansyagan, so barbecue mo dyan. Ika talaga, JR, iba na naman ang nasa isip mo. Wara nang ibaba. Ano pa man ang ibababa mo na dahil na nga ni. Sus Maria Yosef. Ano nga yaya? Ay baba, ata nga ya dahil nang ibababa. dahil na nga yung ibababa. Ano pa man ibaba, ata nga ya huni na. Ay pangyari tabi topi. Hali katabi JR sa Metro Manila. Maski nga bunay, mahal na. Maray-ray ngunyan subunay ta. Medyo haloy-haloy mabugok. Ta medyo okay ng panahon. Kang mainiton tabi to permin pa sa ampula. Permi pa sa ampula kang bunay. Kang mainiton. Grabe. Ganyan, medyo okay subunay, pero mahal man subunay. At least bilog lamang ngaya supula. Nga tata, sasabing pula na kulay orange baga ito yellow. Ang pula kang bunay. Nga tata, sabing pula.
Na orange yellow ang kulor kayan. Nahiling mo na yan. One ha, dangog gatabi ni GR. Sabi mga tugang na ang Metro Manila databi pasok sa panglima sa pinakadelikadong lugar sa Kinaban. Yug-yugon mo, panglima. Sa bilog na Kinaban. Para po sa ikalima sa pinakadelikadong lugar. Sa bilog na Kinaban para po sa mga turista. Yugon mo yan. Nakasabay po ang Metro Manila sa listahan kang pinakadelikadong lugar sa Kinaban para po sa mga turista. Base yan sa Forbes Advisory. Panglima databi, JR, ang Pilipinas sa risky city sa Kinaban na may total score na 91.49. Bagsak databi sa ikalima o kaya bagsak po ang Pilipinas sa ikasyam na pwesto sa crime risk. Panglima databi sa personal security risk. Pangpito po sa health security risk. Pangsyam databi sa structural security risk. Asin pang-12 sa digital security risk. Kasabay pa databi sa mga delikadong syudad sa Kinaban ang Lago, Nigeria. Lago, Nigeria. Ikaapat na pwesto po ang Yangon, Myanmar. Ang ikatulo databi iyo ang Karachi, Pakistan. Ang ikadua databi nanginginot ang Pakistan ang pandua and ang nanginginot tabi iyo ang Caracas sa Venezuela. Yugon mo yan tabi, Ma'am Cecil Nolasco. Ang Metro Manila palan kasabay sa mga listahan kan mga delikadong lugar sa Kinaban sa mga turista. Maray kayo ni nasa nadidisa na kita sa Bicol. Dahil kita magparapasiring sa Metro Manila, tabi JR. Delikado pala. Para naman databi sa mga salbadong lugar, safest city. Safest city. Magayon bisitahon, nanginginot dyan po ang Singapore. Singapore. Iyo maray talaga sa Singapore di. Pinaka-safest city na pwede nindong bisitahon ang Singapore. Sunod dyan ang Tokyo, Japan. Panduang pwesto po ang Toronto, Canada. Ang ikatulong pwesto yan Sydney, Australia. Ang pang-apat iyo po ang Switzerland. Switzerland. Ang ikalimang pwesto po, Switzerland. Yogon mo yan. No rin daw kita tabi, Ma'am Sel, makadaman sa maorag na lugar, arog ngaya kang dyan sa Singapore. Dyan sa Tokyo. Dyan palan magayon magbisita. Kaya ako, pagbanggi, paaguhuna sana ako, sabi ni Topi. Safe pa. Bako panglima. Bakong pamalima iyo. Ay madumanda si Madam Cecil sa Singapore. Yogon mo yan. Di maray palanda dyan magbisita, yan ang pigre-recommenda mga tugang na safest city. Duman sa mga turista. Ngayon kung bakasyon ka man sana, pasiring ka duman sa Singapore, o duman sa Tokyo, Japan, sa Toronto, Canada,
Tapos sa Sydney, Australia. Iyo. Dahil ka sa Metro Manila, kadelikado daw, yuguyugon mo panliba. Ang Metro Manila sa listahan sa pinakadelikadong lugar sa Kinaban. Yuguyugon mo tabi, Ma'am Cecil. Ma'am Helen Grace Bulima. Mauran man dyan sa Indo. Yuguyugon mo yan. Parantay baga sabi kang Pag-asa ang uran. Taygwa kita ki habagat sa ka-LPA. Paratas. So, pantay-pantay ang uran. Sa buong Pilipinas. Yogan mo yan. Birthday pala na di. No rin daw man kita makaduman tabi, Ma'am Helen Grace, sa Singapore. Maray palang pagbisitahon niya na lugar na yan. O kaya duman kita sa Tokyo, Japan. Delikado pala. Yuguyugon mo yan. Delikado, adi. Bagsak ang Pilipinas sa ikasyam na pwesto sa crime risk. Panglima databi sa personal security risk. Yugon mo yan. Pangpito po sa health security risk. Pangsyam sa structural security risk. Yugon mo yan. Pangdosi sa digital security risk. Unahin ko na tabi ang pa-Australia. Mapa-Australia ka na. Ay, sa Australia, dahil di ginasabi sa Australia, ha? Ayo, kasabay, pang-apat. Sydney, Australia, pang-apat. Sa pinaka-safest na mga lugar para po dumanon kan mga turista. Yugon mo yan. Tapos kita mga taga-probinsya, gusto ta magpasiring sa Metro Manila. Mano ka duman sa Metro Manila? Makaukod nga lamang kita magtagalog. Iyo. Makaukod lamang nga kita magtagalog, Ma'am Cecil. Gurustoon baga kang ibang mga taga-probinsya magduman sa Metro Manila. Ano doon nagkakakuruan doon siya sa Metro Manila? Mapupunaw ka lamang dyan. Daog kang yaon ka sa probinsya, makahagad ka lamang ki mga gulayon sa kataraning mo. Sa Metro Manila, ultimong ugbos kamuti, babakalon mo. Diyan ka sana sa probinsya. Dumang ka sa gilid-gilid, may ugbos kamuti dyan. Arog kaning mauran-uran, dakol dyan ang pako. Mauran-uran baga tabi tope. Pag araw kading mauran-uran, duman ka sa maawot, dakol ang pako dyan, o libre. Pag nagduman ka sa Metro Manila, babakalon mo yan. Day bali nga ya, tapag uli kong ya, Tagalog na ako. No. Yan ang pinakamaurag. Kaya sa mga taga-probinsya gustuhon magpasiring sa Metro Manila, pag-uli ko ngayon, Tagalog na ako. Yugon mo, hindi na pati pag nag-uli na tabi, para sa simana man sana sa Manila, tabi, Ma'am Cecil, sa simana sana sa Metro Manila, pag-uli sa Bicol, taday na nagkakataram ki Bicol. No. Pangyari. Iling na nindo ya. Minsan baga kaya kita pag kinumpara kita ngayon, lalo na kay ito kan mga 90s baga tabi tope. Minaramdaman ako kay ito. Mga 90s kami ka ato. Karami na Ma'am Cecil. Alat ha. Dit na sa ng minuto pa. Ihabol ta pa daw si Mayor. Ihabol ta mo na si Mayor ha. Saaga na kayang opening. Ma'am Cecil, ihabol ta lamang si Mayor kang malinaw ta. Inutunta mo na ining opening man kang Alinaw Festival. Bago kita madyan sa Banwaan kang Tiwi. Taang Banwaan kang Tiwi,
igwa naman ki mga nakalatag na calendar of activities sa sainda pong gigibuho na Coron Festival. Nasa linya na si Mayor si, pasensya na talagang busy yun si Mayor. Opening kaya sa aga kang Alinaw Festival. Nasa linya na po mga tugang si Mayor si Kapos Bilog kang Malinaw. Mayor, good morning tabi. Alato na tabi Mayor ha. Alato na nahulbot palanso. Nahulbot so. Sige nang taram ni Mayor. Alato na nahulbot tabi Mayor. Mayor, good morning tabi Gararay. Opo, Sir Mox, nasa biyahe kaya ako pa munisipyo. Okay, sige. Dalian sa na ini tabi Mayor, ano po ang magiging ganap sa opening program kang Alinaw Festival para sa aga po? Sa aga tabi, anong pitsa sa aga, July 19. So, magkakaiwa kita ng 10-day celebration kang Alinaw Festival tabi, Sir Mox. Saron si Mana. So, sa aga, 6 o'clock in the morning, magkakaiwa po kita ng, siyempre, Eucharistic Mass. Okay. Then, pandua opening program. Official opening program ng Alinaw Festival. Then, pagkabanggi, igwa po kita ng live band, opening party. So, igwa po kita sa hari pong Manilang mga banda na maabot po sa agang banggi. Then, so, kada ko kitang activity tabi mo sa 10 days pong Alinaw Festival. Apo. Sige, binasa ko naman tabi Mayor Kasubago, pig-send sa kuya ni Vice Mayor Abby Cargullo sa mga naka-line up na activity. Duman kaya sa Facebook account kang Malinaw Tourism sa radio ton siya dahil nababasa dahil ara mo naman sa nabaga pag nagkakaedad na kita dipisilo ng si repon maski isumo sa cellphone medyo sabi ko medyo sarap kaya pigsuggest ko kay Vice na yako iperde nindo so nga activity nga sa day 1 para mahiling kan sa tuyo mga kababayan. Anyway, yun yung isa paparharapot kita Mayor kung arog kang ibabagang mga festival, igwa nga kibisita ang Malinaw sa opening. So igwa pa lang banda, may mga banda pala. Ang banda tabi, napiga-apod tabi, Sir Mox, Legacy Band, tapos paabot po kay sabay po sa Wawawi Girls. Sa Agang Banggi. Opo, kaya invited na katabi, Mox. Arin suso. Parang naman sa Wawawi Girls. Mga dancer yan kang Wawawi? Opo, tabi. Kaya man pala di kinakalagdigdi, basta igwaki opening program, tapos di kinakalaag. Iyo tiga sabi ko kay Sisay, kasi yan ang tiga-abangan baga tabi Mayor kan mga tao na pag opening, aram na maganinda na. Pag opening, may mga artista, may mga so yan na maaabangan. Kaya pala, parang surpresa ini. Sa mga taga Malinaw. Kaya antabay ka mo sa aga, rain or shine, dyan iyan sa atubangan kang Malinaw Municipal Building. Opo, tabi, Sir Mox. Ayun, okay, sige, di... Paalam, mainit na tabi ang Sir Mox. Gari mag-iirinit inis agang banggi tabi, Mayo. Oo. Madyan daw ako. Opo, tabi. Impitado po ang kapos para mag-enjoy po kan sa tuyong sampulong aldaw na Alinaw Festival, especially po sa Agang Banggi. Iya po. So, opening pa sana iyan tabi, Mayor ha? Hanggang iyan tabi sa PET sa 28. Opo, tabi. Okay. Sige tabi, Mayor. Salamat sa oras mo ha. Ingat tabi. And good luck tabi sa Alinaw Festival. Apo. Okay. Sige, mga tugang si Mayor si Kapos Bilog kang Malinaw Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Di classmate Vic Britannico Abarientos. Igwa palan ki mga bisita maabot sa Malinaw saga. Igwa po ki opening program. Pagkabanggi. Pero kang opening program sa pagkaaga, Ma'am Melika mo, good morning tabi sa imo manay. Tapi, maduman kita. Maduman kita tabi topi, magdara ka nagi barbecue. Tahabang naghihiling kita kang opening program, igwadaki banda. Tapos marabot da sa mga dancer ni bagong ang wawawin si Willie. Nagari nagbabalik na naman sa programa ni Willie.
Baka lamang matawang kita sa aga ki jacket. No. Duman daw kami ni Boss Bob sa dressing room kang wawawin. Yo. Sige, sa aga na tabi yan ha. Ang opening po kang Alinaw Festival dyan po sa Banwaan kang Malinaw, Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Imbitado ang kabos. Pasyar na kamo dyan sa Malinaw. Aling manin doon mga piganda po kang LGU. Yan, sige. Sa aga, so sa Tiwi naman. Sa Tiwi, gari sarong bulan ang selebrasyon kang Coron Festival. Surunodan man sana yan. Pe. Sa aga tabi, pe, duman kita. Iba mo si amiga mo. Ilingon ta daw yan mga duro dancer na yan ni dancer da kang wawawin. Madyan. Duman kita tabi tapi Sarumbang Serbisyo asin reparo. sa isdaan nakadangot ako hinuninin sa rumdamdam. Gari pa igwa ki Beer Plaza dyan, gari mapon ang Beer Plaza dyan sa Malinaw, Sabado. Sabi sa kuya ni Vice Mayor Abby Cargollo, sa Sabado mapon ang Beer Plaza. Patado tabi pa kung pwede ka dyan magtinda ki barbecue. Ay pulutan lamang kita. Bawal sa kuyang karne. Pwede sa ko barbecue. Bawal sa ko ang karne pero pwede sa ko ang barbecue. Yan. Oy, mga tugang sangaran po ni Mayor Shi Capos Bilo, naka-istoryanta sa dit na minuto. Sa imbitasyon niya po sa mga kababayan niya to para po sa Alinaw Festival 2024 opening program sa aga. Diyan sa Banwaan kang Malinaw. Sa pangaran man po yan kang mga katuwang ta sa programa. Apota daw, apoton mo tabi pe, i-chat mo si Vice Mayor Abby Cargollo, apota daw, inquire ka daw tabi. Kasi ang gari in charge kang Beer Plaza dyan. Yo. Sa pangaran po kan mga katuwang ta sa programa, yaon po dyan ang MBY Dormitory kay Madam Maylene. Thank you. Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rener Bursik ang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Siyempre mga tugang, sabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, dyan po yan sa Barangay Poblasyon Malinaw Albay. Kay Boss Bob, thank you. Sangaran po kan sa moyang station manager si Maestro Neil Adtuol. Kasabay taman dyan tabi mga tugang mga kabayan, ang mga parantabay niya to, paki-like and share na lang kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Paaram na po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidora Sintagariparo. Saga naman kita magaribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato! Iringat po kita, bye-bye! Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Simulaw na iligo Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat
huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World